Ako muna. Tapak lang. Hawakan mo, Jessica. Taas mo. Taas. Maxine, taas mo. Taas mo yan. Yung papel mo. Taas. Taas mo. No, no, no. O, game. Shake mo na. Shake. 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 Ganon. Kung ano yung lalabas dyan. Ganon. Oo, dali. I-shake nyo. O, ganon, no? O, tapos gaya mo si Nainay. Ganon. Neng, Maxine. Ganon. O, ikaw, Jessica. Ganonin mo. Tulo mo. Ipatulo mo. Tita, now what we're gonna do? O, tulo. Dali, shake. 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 Tita, we cannot color Oh, it. ganyan yun, ganyan. Tignan natin kung anong lalabas. Oh. Oh, game. Anak, akin na yan. Dapat okay na kahit walang plate. Iyan mo na lang yung mga ano. Eh, wala. Eh, ayaw. Wala nga ganong tubig eh. Oh, tubig naman to. Okay, so anong lumabas? Dapat madami. Marami. Wala nga tubig. Tubig naman yan. Okay. More. Oh yeah. Oh Maxine, more! Halika dito. Eto, may tubig si Nainay. Nasaan yung tubig ko, Romy? Upo ka, dali. Ilalagay natin. Yeah, I Tataakan can ko make. yung kay Yeah, Jessica. when pink mix together. I hope Ay, they'll mix alam. blue. I hope they don't mix purple. I hope mix. O, game. Shake mo, ha? Hawakan mo, Maxine, yung sa'yo. Yung sa'yo, hawakan mo. O, shake mo, Jessica. Sige. Maxine, shake mo. Ganito, bitawan nyo ng isang kamay lang. O. O. Yan, tignan mo yung kay T. Yan. O, lipat-lipat mo yung papel mo. Lipat-lipat. Ganon, o. Lipat-lipat. Ganon mo, anak. Ganon. Lipat-lipat. Lipat-lipat. Art yan, art. Ganon, o. Tignan mo yung kay... Jessica, ganon. Shake mo, shake. O. Miel, ganon, o. Paikot yung papel. Ikot mo yung papel mo. Ikot, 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 ikot. Bes, Ikot. paulang ng siplak mo. Meron ba ako? Wala na kami Ikot, siplak. ikot, ikot. O, di ba, tita? Art. O. Ikot, ikot. O, ano nang lumabas? Yan ang tinatawag na abstract. Malaki po yung siplak. Kahit maliliit lang. Nandun yata, besh. It's done. It's done. O, kanino? Tingin ko nga yun sa'yo, Jessica. Talagang, Wow! talagang lahat na ng art ha, sa isang araw. Ay, Kaya nga, ayaw nito. O, then lalagyan mo ng name yan. No, you're not listen to me. Okay, what? Okay, what? Wow. What we're gonna use the name? It's not here. It's not Wala here. ata siplak dyan. Okay, I'll show to you. Ay, meron dyan yung malalaki. Yung maliliit lang. Walang malaliit. Tita, is it we gonna use our name in the paint or into the Write your marker? name. Right No, no. Write our name to the paint or Ito marker. ito ma. Marker. Write your name on it. Then Oh, done na. then we wanna Yan lang play. guys ang mga ano. Then we wanna play. Na putito. Ito? Tapos na, anak, yan na yung art mo. Ito na And yung then art we're mo. gonna take them home. Ay, akala ko. Nay. Yung nakabox ano yung tinitingnan ko. Tapos, anong kailangan niya nakasama sa tubig? Eh, wala na kayo. And then to go put na and Oh, get sige, the try. food. Pangin ko na lang to. You. You have to. O, then, anong gagawin mo dyan? Eh, buti na Oh, kaano I should that. kagabi. Ano po? Gabing-gabi na. Hindi Wala na. na, ayos Wala na na. Sinira mo na